Adorak somar saur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian seluhuk na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madi hita. Lidia pehita maringana di bagasa tikion. Asini rohani debatama nasi madungan hita saluhutna. Donga sabor siaon, hata ni debata nagabe turbu jamita di tikion tersurat dari Pesalmen 147 memuka sian ayat sada 110 sada songonom ma didok. Haleluya, ay denggardo edde honotto debatata, ay hasudungan do ibana, tama papuji-pujion. Jahoba na pauli Jerusalem, ibana na papunguhon halak Israel akka nama pari. Ibana pasabam akka parroha bojo. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana ubilang torok ni akka bitang. Di jodo guar nasida sudena. Tibuldo tuhatai jala pargugu situtu. Dak kabilangan parbinuatan nai. Jahoba pahehehon akka nanirupa dipatuki tutano yang go akka parjahati. Maredde tari parmahamu upuji Jahoba marhite-hite hamoleateon. Paluhamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana makukupi langiti marhite-hite obun. Ibana paradihon udat tutanoon. Ibana patubur duhut dia kadulu. Ibana mangalehon tupinahan gagatun nasida nang tuakka anak ni pidong sigak akka nang wak-wak. Dang lomorohana mida haguguun ni hoda. Dang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Di halomohon rohani Jahoba dotahe akka na makabiari ibana akka na makalunguton asi ni rohanai. Ido sahana. Donga saha porsiaon, mauliate majumulo tapasaha tutuhata, naung mangalehon habisuhon tu pamaretata, lahu mangadupi pandemi COVID-19 sion. Nunga di prograpon pamaretata, patupahon vaksinasi tu sudi masyarakat Indonesia secara gratis. Jala torop ni bilangan ni masyarakat naung divaksin pe lembar taba-taba baru tabigi na parpudion. Marhite akka barita di televisi dohot akka media na asing rupaning. Dung lembar taba torop ni masyarakat na divaksin pangotak ni COVID-19 pe nunga lammelandai be. Hidu na tabigi na parpudio marhiti akka media informasi. Dengan memperhatikan kondisi pandemi COVID-19, khususnya di Indonesia yang semakin membaik, maka perlahan-lahan aktivitas masyarakat, terlebih bagi yang sifatnya mengumpulkan banyak orang seperti sekolah, itu sudah mulai berjalan secara tatap muka. Meskipun masih memberlakukan pembatasan kehadiran dan menerapkan protokol kesehatan. Dan termasuk peribadahan di gereja. Juga telah banyak yang melaksanakan ibadah secara tatap muka beberapa bulan terakhir ini. Dengan tetap melaksanakan prokes. Omma sada si halasonota jala si hatidda konota. Lumubi di pesta pardingotan hatu tubuh nitu hatta Yesus di tikion. Nunga ditatap di bata paru kilon ni hita zolma ala ni COVID-19 siai. Berangsur-angsur pemulihan kehidupan sudah mulai dapat kita rasakan bersama. Marningoti patuk do hita marlas ni roha huhut mardok moliate tutuhani. Ala nunga ditatap di bata pardangolata ala ni pandemi COVID-19 siai. Asa bui hita muse marhasonangan lahu mangula akka ulauta. Donga sa porsiaon
Diturpuk jami taupe jupak kita do pani dengion di parpesalmen taringot tuha burjun di tuhatai. Nama natap ngulu ni bangsonai tagad di pardangolan alani na terbuangi na julu. Do nang manatap akka natinoppan Tuhani. Saluhu do diramoti jala di parmudu-mudu debata asa marhasonanga muse. Didok do naking diturpukon Jahoba do na pauli Jerusalem ibana na papunguhon halak Israel akka namapari. Ibana pasabam akka parrohan na bujok jala dililiti akka bugam na siday. Jahoba pahehehon akka nanirupa. Dungi maradupon akka natinoppan na asingi didok par pesalmenoddo. Ibana ubilang torop niaka bitang di jodo guarna sida sudena. Ibana makukupi langiti marhiti-hiti obun. Ibana para dihon udan tu tanoon. Ibana patubur duhuk-duhuk dia kadulu. Ibana mangalehon tu pinahan gagatun nasida. Nang tuak ka anak ni pidong sigak akka nang wak-wak. Artina tung takkas do di hati dakon parpesalmeni haburjuon di debata maradupon bangsonai dohot akka natinoppanai. Diramoti di parmudu-mudu jala disarihod do nang akka narikoti na tau hanguluan ni akka natinoppanai. Alai dihasugo debatado akka halak na semangasahod dirina dohot tuaka nagijang roha. Ido ubay tabigi naking didok diturpukon dang lomorohana mida haguguun ni Hoda dang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Songon na taida di ayat 10. Molo didok hagugun ni Hoda ima simbol ni kekerasan dohot na mga sahon puasok. Jala molo didok hai-hai ni bawa ima gobaran ni gijang ni roha keangkuhan manang kesombongan. Terhadap sikap dan perilaku yang demikian Tuhan sangat membencinya. Dang lomo rohani debata mida akka parange sisongoni. Jala akka pangalaho sisongoni tudus dui naso makabiari debata. Tetapi sebaliknya Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Marningot akka haburjun itu hani manuaing ditugihon para pesalmenoddo tuganup no bigisa asa edehom majahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur. Dong asa persyaon imatong na tinugihon ni parningotan hatutubon itu hatta Yesus tuhita di bagasa tikion. Edehom majahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan. Sebab kelahiran Yesus telah menyatakan kasih Allah yang sungguh luar biasa dalam kehidupan kita. Sehingga setiap orang percaya tidak akan binasa, melainkan beroleh kehidupan yang kekal. Tuhan sungguh peduli akan kesengsaraan kita. Dia lahir untuk membangun, mengumpulkan kita, serta menyembuhkan dan membalut semua luka-luka kita, terlebih luka-luka karena dosa-dosa kita. Bahkan Tuhan juga menyediakan apa yang kita butuhkan. Karena itu, lewat firman Tuhan saat ini, kita diajak untuk kembali mengingat dan melihat segala kebaikan yang telah dilakukan Tuhan dalam kehidupan kita. Sehingga kita bernyanyi bagi Tuhan dengan nyanyian syukur. Donga sa persyaon edehom ma jahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan. Artinya, marilah kita mengungkapkan rasa syukur kita kepada Tuhan lewat ungkapan-ungkapan nyanyian
yang menyaksikan kebaikan Tuhan itu, dan juga lewat perbuatan-perbuatan baik kita atas semua kasih dan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Atik pesipata iko bulu sotado ragam ni parukilon ni ngulu, masa akka parsahiton, masa akka habok ni roha, dohot akka hasusaan na asing, alai ditugihod dohita asa edehom majahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur. Kenapa perlu bernyanyi kepada Tuhan dengan nyanyian syukur? Sebab nyanyian syukur itu dapat memberi kelegaan, dapat membangkitkan semangat bagi yang patah hati, dan juga membangkitkan pengharapan kita kepada Tuhan dikala kita menghadapi ragam kesusahan. Itulah sebagian dampak positifnya di tengah-tengah kehidupan kita ketika kita bernyanyi bagi Tuhan dengan nyanyian syukur. Jadi tad danilasnya rohatta siala dalam tubuh tu hatta Yesus si paluai edehom majahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan, sebab Tuhan Yesus telah lahir untuk memulihkan dan menyelamatkan kita. Biarlah nyanyian kita itu juga tidak hanya sebatas syair lagu bernada yang enak didengar, tetapi nyanyian syukur kita itu juga menjadi kesaksian iman kita melalui perbuatan-perbuatan baik kita sehari-hari. Ikodoh ma ngulutai mangedeho Jahoba, marhite akka parange nadenggan. Jauhkanlah kesombongan, tetapi marilah meneladani kerendahan hati Yesus. Meskipun dia datang dari tempat yang paling mulia, tetapi ia mau lahir di tempat yang hina di kandang domba, hanya untuk memulihkan dan menyelamatkan kita dari kebinasaan karena dosa. Edehom majahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan, dan berharaplah senantiasa akan kasih setia Tuhan, sebab Yesus telah lahir untuk memulihkan dan menyelamatkan kita. Selamat Natal madihita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati maali Tuhan, nung ngasorak ko tu portibion, lahu paluaho kami. Urupi mahami makatidakon haburjomi, di ngulu nami si ganupari. Marhite-hite Yesus Kristus martangiak kami. Amin.